Nyob zoo hnub tshiab tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuj yog coj mus tawm lawm na yom, ces tam sim no peb kuj ho yuav los mus nrhiav tshais noj rau tom hab ne yom, ces peb yuav los mus nrhiav fawm noj na. Ces peb tseem los tawm los mus nrhiav, ces peb yuav mus noj hab fawm qab tshaj plaws na, nyob ntawm Phoos Khees na. Ces coj peb mus seb lub hab zoo li cas na, tau ntev kawg los tsis tau tuaj. Coj peb mus saib seb, ob xyoo no hauv nroog no pas tab nas ces zoo tshaj li na. Tshav kub kawg li na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej cov twb caum kuv los txhob siab deb es ho caum kuv, ho cov tsis tau caum los nej ho txhawb kuv thiab ne yom. Ces peb kuj tawm txog ntawm kev loj na, peb tseem pais rau nram hab no na. Ces peb lem tsheb tso peb mam li mus no ne yom. Ces nej ua siab ntev na, kuv coj peb mus noj fawm tais loj tais qab no na. Muaj lub xib muaj lub no txhij txhij thiab no na. Ces nej caum seb kuv coj peb mus noj tais fawm zoo li cas na, tais fawm qab tshaj no na. Ces nej ua siab ntev caum thiab ne yom, ces peb mus ua ke na. Mus no lub xaib no sab nrad ne yom, ces kuj nyob ntawm ob lub tsheb ntawd na. Nej cov no saib los ho caum kuv thiab ne yom. Txog na, tam sim no txog ces peb tseem nres ntawm kev no na, nres ntawm no tso mam li nqis tsheb mam li coj peb mus noj ke na. Hab fawm Phoos Khees na, qab tshaj plaws na lub no. Tais loj tais me muaj tag nrho txhua khib, muaj tag nrho li na. Peb nres tsheb sab tim no, peb los mus noj fawm no na, muaj txhij tiag tiag li lawm. Muaj txhij muaj txhua. Ub, txaus rhiab dhau. Muaj khoom txhij txhua tag nrho. Cov no yam twg ces yuav tau tag nrho ne cov no. Tsawb kib, hab fawm na. Ub, kim tiag tiag li yom cov khoom no. Zaum pem no pom los zaum hauv na, zaum sab nrad, dab laug nkawd zaum sab nrad. Tej taig mas loj tshaj plaws na fawm. Ntshe tsis txaus zaum. Cov noj fawm, hab fawm no ces qab tshaj plaws na. Fawm txhua ib nyaij, fawm txhua ib nyaij yog 40, peb kaas 35 thiab no 30 na. Muaj txhij muaj txhua zaum ces. Peb zaum noj fawm tso, ib ntsis mam mus na. Ntsuab tej. Tus pem no na, tus pais tim ub no, nws nyob sab pem. Tus tso plaub hau pem na, pais teb chaws Amelikas na. Tab tom pem ntawd ces mam los noj. Ces xaj laib fawm los na, nws yog fawm thaib nyiaj na. Cov noj tag li no. Peb yog ob peb leeg no. Noj tiag tiag, tib co tais loj loj xwb na. Noj peb noj tiag tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Cas peb noj ntev ntev nej laj laj saib ces tsom li no rau nej saib ntej na es chim noj tag mam tsom rau nej saib os. Ntxim qab kawg li na, tseem yuav rau khooj pus rau tso, rau tag no ces mam rov qab tsom nej saib na. Mas ntau tiag tiag noj tiag tiag na. Leej twg tuaj txog Vias es tuaj noj lub hab ntawm no na, Phoo Khee na. Yog kws no lub qab tshaj plaws na, niam dab laug hais li ntawd na, es nej leej twg tuaj ces tuaj nrhiav lub hab ntawm no noj na, hab no ces ntau tshaj plaws na. 40 ua tid twb sau. Ib tais 40 ntau tiag tiag li na. Noj tiag tiag lawm no kuv khawv nkaus na, nrog peb noj ua ke na tsoom phooj ywg na. 40, 40 tid lawv sau 40 no pus tawm na. Nrog peb noj ua ke os, kuv liab ploog xwb na. Lub no ces muaj txhij muaj txhua no, no yog kuv tais no tus nrag liab ploog no xwb na. Qab tshaj plaws. Cas niam dab laug koj tais dawb paug xwb los? Noj tham mas xaj yom. Nyiam nqig tag, tshuav niam dab laug peb tais, peb tais tsoom tiag na. Qab tiag tiag, nqig tag nrho li na. Pij hais ntawd pij tais tag yog li. Qab tiag tiag. Hais tias tsam noj tsis tag no kuj tag thiab ne. Qab kawg. Nej cov tseem yuav yug me nyuam na, nej txhob xyeej me nyuam ntxhais na. Ntxhais os, nej cov tseem yug me nyuam txhob xyeej me nyuam ntxhais os. Cov no yog nyuam ntxhais yuav pub peb noj na. Cov nyuam tub mas tsis lam coj peb tuaj noj ib zaug. Tais os, tsis nqig kiag li na. Tag no kuv tais, noj tag nrho tshuav niam dab laug tais tsis noj, tshuav niam tais thiab. Ib zaug kuv tas laus zog plaws na yom, kuv caij tsheb mus, ib tsam caij tsheb loj tuaj tos kuv, kuv tsis nco qab hu tsheb twg muab pov tseg. Tshuav ntau kawg thiab tab sis mas fwm tag na. Ib tsam hu tsheb twg pov tseg tos. Tais noj fawm qab tshaj plaws, tais tag thiab na. Niam dab laug tais tshuav ntau tshaj plaws. Tais noj fawm qab tshaj plaws, tais tag. Niam dab laug twb tseem tsis yeej na. Niam tais tus ntxhais tseem noj tsis tau npaum niam tais, tais lam laus lawm, tseem heev kawg na. Nqaij los kuj noj tag, fawm los kuj tag thiab na. Nyob tag, hais koj mus saib nram qub qab los tau, yog koj ua duab ces yog poob ces lwv ces lwv tag li os, tsis muaj li os. Ho yog ua no mas kuv lwv pov tseg tag los ho yus kuj muaj os. Xav saib ces mus saib hauv xwb. Niam tais, koj kuj pab noj kom tag mas. Tsis, niam laus tseem heev, niam tais tseem heev kawg. Kuv yuav muab thaij xa rau kuv ntxhais saib tso. Niam tais noj fawm qab kawg, niam tais kuj txawj tais rawg kawg thiab ho. Qab kawg. Cov laus yam niam tais lawv mas zoo muab thaij ua nam tas laus yom. Tais no mas yog kuv tais na, cov fawm no tais yog 40 txhiab na. Tag nrho puag tod li. Tais no tais huab tais, huab tais tais tsis tas. Niam huab tais tais, tais no, tais no tais loj tshaj plaws ntawm pawg no. Tais tais ces lug lug thiab na. Noj keej kawg thiab na. Cov tais tag thiab, tshuav kuaj xwb os. Nej tsis noj lub xeeb kuv ces tsis muaj ib lub lub xeeb li na. Noj qab tshaj plaws. Tais tseem noj vawv vog vawv vog xwb tais a. Tus laus lam laus xwb, cov zoo no mas thiaj khuv coj tuaj noj. Cov no ces noj sa npus thiab npus fej ces tseem noj tau kawg na. Cov hluas tseem noj tsis tau npaum niam tais tus laus na. Tais los noj qab tiag tiag. Noj dej noj dej. Cov zoo yam li peb no thiab, cov 50 xyoo ces tub ntxhais tiav nkauj tas na. Nyas twb yog txij kuv ho. Peb npaj pais na, noj li no xwb na. Noj hwm tsau na, peb npaj los pais tim Tab Laj Xaub na. Pais na. Cov tuaj xaj no yeej xaj coj loj li. Tsis them os.